Sunai Debbarmano. Tabuk Doctor Sarvepalli Radhakrishnani photo o mailodan khlainai chini Sir Sunai Debbarmano. Belai belai hambai. Aboni ulo Sarik lamsokrokni sarik kaham. Puilano tini chini Harepwar IS ni bisingo khopjak TTAADC haphang bai swnamjak. Tini phwrwngnairokni sal eba Teachers Day. Teachers Day o tini o pandano songchanai chini pandani convener tei pandani achukha okra chini borom gwnangno borom yapharwi tei chini Harepwar IS ni chini bisingo tongnai chini borom gwnang IS tei chini Podobil ni IS borom gwnangno borom yapharwi. Tei bo chini Baijalbari sub-zonal ni chini sub-ZDO. Tei chini jotto bwskango achukjak, chini haba yakarjak, chini phwrwngnai eba phwrwngnaijwk song. Tei bwskango achukjak, chini jotto respected teachers. Borokno jotono tini Teachers Day ni ani kha kaham tei hamjakma kupulung tei khulumma yaphar. Tini chwng saimano, amo khoroksa teacher ni nukhungni borok eba ani baba bo teacher no khlai langmani. Ang sak sakno belai proud feel khaio, khoroksa teacher ni bwsla eba teacher ni nukhungni borok wngwi. Chwng saimano, o swngcharo chwngno phwrwngnai kwrwi hwnkhe chwng kunu dino swrwngwi manya. Aboni bagwi teacher hwnkhe belai kheno important chini o hayungo. Aboni bagwi norok rutui naikhe saimannai, kwbangma jagani example rwliya, kaisa country ni kokno sasinai, Bhutan. Bhutan kaisa country o borok first priority teacher no rwo. Salary bo sobse salary kwbang teacher and doctor no rwo. Tangwi khe without teacher nwng kunu din swrwngwi manya. Aboni bisingo first priority hwnkhe chini primary teacher no. Jephru chini primary teacher rok chini student rokno kaham kwrwngkhai eba kwrwngwi sip sip khai giyan gwnang, buddhi gwnang khlai phwrwngwi rohornai. Aphuru no o student rok doctor, science wngwi mannai, engineer wngwi mannai, scientist wngwi mannai, professor wngwi mannai, kwbangma department o borok kotor kotor post rok hold khai mannai. Eba tini primary teacher ni teacher kwrwi khe chwng kunu dino oro sokphai manya. Aboni bagwi tini o Teachers Day ni salo ang puilano ano je phwrwngwi tubunai tini ani buma bupha wngthung, ani nukhungo je phwrwngnai rok wngthung, eba chini ani primary level teacher no hoite higher secondary level no hoite ani college o ani phatar hao je ano phwrwngwi rohornai, jephru ang BTech khe professor tongnai, borokno bo ani kha kaham tei khulumma yaphar horo. Aboni yagulo taibo haino hai ang khulumma yaphar phiro. Tei oboni karibo music swrwngthani ano je phwrwngnai teacher, borokno khulumma yaphar horo. Aboni karibo je politics o, chini politically giyan rwnai, buddhi rwnai, phwrwngnai, guide khlainai, hamjakno phwrwngnai, thansa khlainai phwrwngnai, chini bubagra, bono ang khulumma yaphar horo. Tangwi hwnkhe tini chwng obono sinani nango eba muitu khlainani nango, guru. Tini student bagwi simiya, tini chwng obo follow khai mano, boiragi rok. Boiragi rokno bo kaisa, borokno bo kaisa guru tongo. O guru je borokno adesh rwo, gyan rwo, buddhi rwo, dhormono bahai khe prochar khaina phwrwngo. Mwtai rokno, Bhagwan rokno bahai khe puja khaina phwrwngo. Omo kaisa guru. Tini guru kwbangma jagani guru tongo. Tini sports lover khe sports ni guru tongnai. Tini politician khe bini politician guru tongnai. Tini kaisa, tini tam sanai abono, kaisa building tangnai kwrwng khe building tangnai kwrwng kaisa guru tongnai. Omo hai khe kwbangma type ni chwng guru tongo. Kintu chwng guru no kunu dino kok thai kwrwi, chwng tini bono always chwng borom rwna nangnai. Tini bo age wngwi tini haba yakar mano. Phiya ba bo je contribution tonglangmani bini, khlailangmani, chwng bono belai kheno muitu khlai chwng borom rwna nango. Aboni bagwi chwng tini omo oro je thong thongwi bwchai tongmani, chwng tini ABCD hinwi porina bukhuk bai se siwi tongmani, bebak chini teachers rokni bagwi chwng tini omo sai mano. Aboni bagwi Chini teacher rok o hayungo belai kheno nangkukmani, tini teacher kwrwi khe chwng tini mokol khulok glak khamu. Teacher tongmani bagwi chwng tini saboni cha, saboni chaya, nini right tamo, nini manthai tamo bebak chwng siwi tongo. Chwng tini kwbangma dal bidal kok phwrwngnani eba swrwngnani siwi tongo. Aboni bagwi o hayungo chwng teacher rokno belai khe borom rwthai. Tini khoroksa TCS officer wngthani, khoroksa tini IAS officer wngthani, khoroksa IPS officer, bebak tini post kotor kotor hold khaitini, tini chini teachers no belai kheno obodan kotor tongo. Aboni bagwi chwng teacher no belai kheno borom rwthai tongo. Aboni bagwi obono sana muchungo tini chini Harepwar eba chini Hatkata IS circle ni wngwi je chini school tini first prize eba second prize manai rokno bo ani bwkhaktwi belai kheno kha kaham tei hamjakmung kupulung tei borom yapharo. Omo hai kheno chwng bwskang jorao chini Ramchandraghat ni amchaio chini student rokno chwng bahai khe teibo kaham kaham khe chwng borokno kwrwngkuk swnamwi tlangnani chini joto teachers rokno ang obono request khlai phiro tini tei o kwthar salo. Omo hai kheno chwng uansugo. Ani bwsa gwnang hwnkhe ang tini Holy Cross o porinai. Ani bwsa gwnang khe tini Don Bosco porinai. Ani bwsa gwnang khe tini Auxilium porinai. Omono chwng ma uansuknai. Omo hai bwkha khe chwng naiwi tongna nangnai tang khe, ang khoroksa government job khaio, school thango, ang beton ma khainai wngkha, nwng moji pordi, moji poriya, nwng moji school phaidi, moji school phaiya. Omo hai bwkha ya, chwng omo hai kheno mannai tini ani bwsa o school pori tongo, o bwkha hai khe mannai. Tang khe chini maximum school o chwng nugwi tongo, jotono jani jani teacher ni bwsano khe kaham Holy Cross o porigo, Bangalore porigo, Delhi porigo, omo khe mane sakno satisfy khlaiwi tongwi tongo. Phiya ba a je school o porinai no, ani bwsa hai kheno bono tini Delhi o porinani, Holy Cross o porinani, eba kaham kaham college o porinani bagwi kwrwngkuk swnamnani bagwi chwng borokno bo kaham khe sip sip khlai chwng ma swnamnani bagwi chwng jotono chaitokna nangnai, eba ang kha khlaio chini joto teacher rok chaitogwi bo tongo. Omo hai khlaiwi bwskang jora rogo tangwi education system jephuru change wngmano, chini education system jephuru strong khlai mano, aphuru chwng buibai thokaijakmani chwng katiwano. Jeswk porjonto chwng education system no chwng swlai manya, jeswk porjonto chwng chini education no chwng kaham education ri manya, aswk jora twi chwng jeswk phano sorkar phaidi thangdi, neta chalai thangdi, kintu o je chwng thokaijakmani chini manthai sokthai, chini tongthairokno chwng kunu dino abono chwng sirwi manglak. Aboni bagwi bwskang jora rogo chini student hinjaknai rokbo ang kha khlai uansukmani tini o teacher ni logi logi student rokno twi mankha belai no chakhamu. Tangwi hwnkhe tini teachers rokno borok bibo tini students rok celebrate khaimani salba. Tei student rokbo tongkha hwnkhe borok bo tei kok salainani tei bo chwng tini kaham wngkha hwnwi kha khlaimani. Kok kwrwi next time o chwng student bai teacher bai khlaino chwng celebrate khlai lai phinai. Tamni hwnkhe chini teachers rok chini students rokno kaham kwrwng khlai eba swrwng phwrwngwi kwrwngkuk khlaina bagwi belai kheno hard work khlai tongo. O pandemic period o norok pandemic coronavirus kirimai se wngwi tongwi bo norok nogo tongo twi phano chini teachers kaham se guide khlai tongo. Aboni bagwi norokno ang joto teachers no salute riwo. Tamni hwnkhe norok amswk khe je norok chini teachers no kaham uansugwi tongo. Aboni bagwi norokno ang ri rimaya. Tamni hwnkhe chini students rokno pandemic period o bo norok busy schedule bo norok pokyawi norok chini students rok phwrwngnani important belai guide tongo. Chini future no swnamwi tongo. Aboni bagwi chini o hayungo chini teachers rok thwiphlai wngwi tongthung. Borok retiring khama karwibo bongni je contribution borok omorita thwngthung. Omo hai khe ang tini khao chongo eba ani uansukmani eba ani muchungmani tei chini borom gwnang chwng kwbangma nangkukmani kok sai thangkha. Chini Ramchandra under o bobo school tini teibo develop wngwi tong eba. Aboni bagwi chini joto teachers rokno bo omono chini Holy Cross, omono chini Don Bosco, omo hai khe bwkha nawi chwng sak tharwi chwng chini student no chwng ma phwrwngnai. Omo hai kheno chwng uansuknai tabuk eba chini TTAADC haphangni chini borom gwnang Honorable EM bobo tini chaitogwi tongo je TTAADC haphangni bwkhaktwi je chini primary level o Bengali medium ni o je English medium convert khlaiwi chini student rokno bahai khe teibo kwrwngkuk sip sip khlaiwi doctor, scientist, professor, engineer omo kwbangma tini kaham kaham post hold khlainani omo hai kwrwngkuk student swnamna bagwi bahai khe chini student no update khlainai. Tini bubagrani naikol thangbai, tini chini Honorable CM ni twi dulumung bai, tini chini Honorable EM ni tini hard work bai, tini chwng dwrwk dwrwk bwskango chini TTAADC haphangno bwkhaktwibo chwng tini school no upgrade khlaina thangwi tongo. Hingkhe obono chwng sinani nangnai, chwng agini jora rogo chwng nugwi mano, chwng koijon le school kotor kotor thangwi chwng doctor, engineer wngwi mankha, maximum chini doctor, engineer hinjaknai para bisi bisi no ongkhorwi thango. Omo hai kheno chini teachers rokni belai obodan tongmani bagwi, bongni phwrwngmani kaham tongmani bagwi, bongni guide khaimani kaham tongmani bagwi tini doctor wngthung, engineer wngthung, scientist wngthung, chwng tini para bising bisingni chwng tini omo hai student chwng tikhlai mano. Omo hai kheno bwskang jorao bo chwng chini kami amchai rogo omo hai kheno chini school upgrade khaimani bisingtwi chini teachers rok bo chaitokmani bisingtwi chini students rokno kami kami rokno teibo kaham kaham khe phwrwngwi bwskang twlangna nangnai. Tai kaisa chwng tini belai kheno abono kirimaisa chini dophao sopaijak. Chini dophao buini sini khlaijak. Chwng tini kaham kaham student rok, buma bupha rok chwngno kosto khlaiwi chwng tini pori rilaio. Phiya ba kaham kaham cherai rok chini drugs bai kubulwi lama kwbangma lama hamya o thangwi tini langma chobwi thango eba nukhung bai thango. Omo hai bo chwng school rogo thangthani bo chini teachers rok belai kheno guide khlai tongo eba ang kha khlaio norok khlaibo tong hinwi eba khlaima bo nugwi tongo. Omo hai kheno tangwi hai khe chwng tini kaisa school demand khlaio, school college demand khlaio, lama kaham demand khlaio, chini manthai demand khlaio, sabni bagwi, tini chini future ni bagwi, tini future chini sikla chalai rok, eba chini athukiri rok, tini naithok naithok chini cherai rok tini oro mwsai thangkha, omo hai cherai rok tini bobiswt ni bagwi chini teacher rok hard work khlai tongo, chini parents rok hard work khlai tongo. Tini borokno tini kaham lama sogwi rimani hwnkhe khe, chwng tini aswk hard work khaimani bebak twi kosoi thangnai. Aboni bagwi o drugs hini chini kami amchai je dai rikha, abono chwng kasuna bagwi khoroksa khoroksa belai kheno abono responsibility mananai. Tamni hwnkhe tini teachers rok wngthung, tini kami amchai leaders rok wngthung,